pen ini ngarong mate APHLC dak litung Vodilar polling station lo lake Socheng constituency angkang lo sila dak litung ke hai pon tam mesen lo sila bangso ke mesen ajok isi ning ke ceparong lapen Vodilar angkang lo a polling station long tame APHLC asongja pi tumdo cepaduk nai tumdo alang litung pen ining ke ceparong oson lo mana isi a success lo ladak Vodilar polling station lason dak taksi Socheng ke a constituency pen masin tum japahai det lo asi isi angdeng kichun angdeng busin tum hok pon lo lason dak taksi ladak tamen tum pini nang cetong dun lo lasi pini mesen pen ladak labangso amai tamen tum cethan ponong lo dak Socheng constituency president dolo bidasing teron ben senglok assistant secretary tum tenison timbung akihai ben senglok lapan kadu ko wela dak rong asar tuman dadak do sila bangso aninga ceprong amai long nilitum Vothatlangso isim yang jetong lo central committee ben dalitum lo antong inti spokesman alang litang jetong dum lo asi ansu se ngon ke wangji lang tame nitum mesen pen APHLC pan kapahai pan si nitum pini jethan pon lo lapen Socheng constituency ke lake non ke wangji lang tame hai pon vekji posin nitum ning te pon bill court UCC lake Congress tum sia bill ke introduce lake ningkan 35 years bang aprang pen lo ka introduce Congress atu lapen a bill ka pasi punon ke chon ker bang ke lake non do bom BJP atum lo kupi podo lake claim gang tum athema RSS atum ke mang ke India ke Hindu Rashtra det sika pinchong ji la RSS tum ke mang ajok BJP atum kroidun nang ko BJP anung karja abdun ke lake RSS tum karja abdun matidi asila karja abdun ajok si RSS tum 100 years mission 2025 lon tangte RSS atum 100 years mission latum kepleng lo 100 years kepleng lo formation of the RSS organization lasila so 100 years a mission bangke haro siang bong bangke Hindu Rashtra pinchong unbek nang po besal tum mang sita ke damtang MP election bangke isia failure lo 400 par bangke only 250 wet long shot 250 wet long shot ajok BJP atum majority ka wedar la si UCC bangke na anda papas ne det sita la song bong pen Kapreka state Gujarat pen cenglo Kapreka state ke bang UCC state pen semar sit bang klembom la si Himanta Biswa Sarma ta pulo Assam will be the third state to implement UCC polang ni la si UCC amat ke nanglu dun det lo athema ke itu 6 schedule area 6 schedule lo ngabang ke la central ek puno state ek puno direct ke nanglu dun e porsi la CAA ta itu block on check lo UCC the non-block check lo. Sita kache plan tu bangke state government cabinet lo bang papas to that. The Assam Healing and Evil Practices Act, Prevention of Evil Practices Act 2024 bang papas et lo. In fact, governor ta bang SN pidun tu et lo. Governor ta bang chedon nun et lo. Omantu pen lo 15 March 2024 pen bangke chedon nun et lo. Lasi lake UCC alarsi la ke campaign pansi bang papas det. Sila so ron bangke nitum chedon dunde APHLC pen bangke ke damtang ningkan ke thom dame nitum oppose bom lo lape non ke bangji lang dame niltum yang si MLA MP council yang si ingi lo tangte niltum ke tok pen government aja kong pen nitum oppose vek lo ke pache withdraw tunang ji pa mane pa scrap tunang bus nitum tu bom